How you dey, my people? Welcome back. This is your boy Igi Adams Link, and I have my honorable co-host here. Celebrity local man. Well, today, celebrity local man want to teach our youngest how to get a sugar mommy. No, I no dey that game now. Why I want teach you? Say I no dey do. How to get sugar mommies. But meanwhile, I want to play you a video about two Nigeria guys who recently engaged their two sugar mommies at once. E be like say two friends from outside come down to Nigeria, go meet two friends. They come engage them, you know. For airport. For airport. As they dey land. Immediately as they dey land, so that they go let them know say, see o, We dey serious. We are serious. Before another boy collect am. We are serious. Take the ring, take the ring. But the video is apparently a old video, right? Yeah. I think. So by now, is there any news of them? They may have traveled now. I don't know. Nobody know them now, so nobody know where they dey. So guys, you should have know. They let us know. They don travel. They don travel out of Nigeria so that we will know if we go encourage other people to follow the sugar mommy way. But the question be say, all those guys, na normal they dey do all those things. As you can see, all those two guys na normal. You No, understand? When I say normal, wetin they put for man wey make those two women comot for their country, they come Nigeria? So now let's talk about how to get sugar mommy. Okay, that Because was na the question now you dey ask too. Na the question you dey ask too. Okay. If you want to have sugar mommy, even in Nigeria, you know say sugar mommy sef dey dey in Nigeria, Yes, now. most especially in Lagos. If for Abuja, But in some Lagos and Abuja own, their own, they go use otumokpo tie you down too o. If you be young man, so I no go advise any young man to follow his country Nigeria sugar mommy, because that one will just wan use knacking finish your life. You understand? Why are you there? Eh? Why are you there before? Why? Why are you there? Na to love You want to fall love for sugar mommy? Na service now, and they pay off. You get the one made in the service, but na only food they go dey give you. No, when they say sugar mommy of 18, sugar mommy, wetin those women need from you? Yeah, you see like this, all this white sugar mommy, them they need love. Who pay wey go pamper them, see they knack them. But most of Nigeria sugar mommy, all what they want, do them well. Do them well, and they will do you well. Like money go dey. When I say do them well, you get money, you dey find sugar mommy. If you get money, you no find sugar Like mommy. I mean, money go dey. The sugar mommy go give them money well. Yes, now if you do them well, they go do you well. They will give you money now. You okay? Imagine 20 years old boy, they follow 45 years old woman or 50 years old woman. Na love be that. Well, firstly, before you want to go into sugar mommy's game, you have to know exactly what you want, abi. Yeah. You have to know exactly what you want and how you want it, what you are looking for. Because there are low class sugar mommy, there are middle class, there are high class, and there are also the poor sugar mommy as well. That one you knack and na you go see buy, you see buy milk. Be like say you go knack now, you go see buy milk. Yes, sir. In fact, they'll come hold you like boyfriend. While there are a little bit not that poor, maybe like say they'll still dey give you rice once one. If they cook for house, they'll still give you food chop so that you take get your energy. So why they never get money, give you, they still dey pay for the lodging. No even lodge yourself, 1 naira, take dey enter bike. In fact, if you come be neighbor with am, sometimes we dey chop for the house, na only food we go dey chop be that. So we dey get all those kind, they dey see all those kind mommy for neighbors now. So they get that one too. It depends on what you want. Yeah. They get the high class own. Me Lagos boy they do mostly, and some are Abuja boys. That one, of course, now they know wetin they put for mouth, because e get some guys for Abuja or Lagos, they'll just come outside. Their own na to toast people wife. Yeah. Wallahi. No, so There's a link. There's a link. There's an organization. Their own. They just organize themselves. Say maybe that one of them does this successful, go bring it boys. I say, this morning, oh yeah, you carry this car, you carry this car, go outside, go so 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 location, go so so location, just to dey toast women who, advanced women that are well doing, that are people's wife. At least by the time you toast 10 a day, two go fall. And apart from that kind of organization we talk, some young men, I don't know why. You know, you just dey say some young guys dey wey be say dem like smallie, underage. Na so some young men dey wey be say dem like widowed women. Widowed women. Wey be say their mate, their set no dey freak them. But if dem don see say, ah, oh boy, see that woman fine. That fine. You, based on you, normal guy wey no dey into that game, you just say, man, normally, you get fine. You just dey admire person wife, normally. But for her mind, oh boy, the guy don dey think how he want to get down with somebody's wife. So I don't know, maybe I'll call that one, maybe na curse or na, I don't know, maybe na curse or na normal thing. Because I no fit see myself. We are talking about the business part. The business. So who encourage the business? No, I'm not encouraging anything. Okay, we are talking about the business part. How they can do it? How you fit take get am if you wan get am? Eh? We are talking about the business part. Wait, how you fit take get am if you wan get am now? Ah, yes, so something like that. I know there is a link somewhere, somewhere, somewhere. Me, I don't know the link. No, me, I know you get some group wey be say group of boys. So that is why men too, they really need to be extra careful. This is why it's good to check your wife's phone, you understand? Because that your wife should no dey talk say you are beautiful. One young guy go tell her you are the most beautiful thing on this I get your point o, but the main reason no be to even to check your wife phone. Bro, if you marry, service your wife well. If, wait, you know the one thing, if as a man starve him wife with sex, eh, and that woman is good to go based on she's comfortable. Even the comfortable man dey turn, I see your money o, bros. You go make am think otherwise. I pray may God give us enough power to service our women. That is just the point. Me, I wan marry four now. That is why, and another thing, many guys no know this thing. When I dey courtship, check if your wife or your girlfriend or your fiancée then love sex more than you. Because if your woman love sex more than you, and you be the kind of person wey say you dey only get time to knack once in a week, and she prefer it every day. And baby, you say, "I'm tired, baby, leave me, baby," and that. Huh. Na there they start from. So it's good. Me, I still believe say it's good wey be say either two of una dey equal based on that sex aspect, or you still dey hungry for sex pass her. You dey spoil the sugar, you dey spoil the sugar boys by work, abi wetin? Eh? No, na encourage, dey encourage marriage or wetin? We are talking about sugar mommy. People get sugar. Ma tell you, ma tell one thing. Now you dey, you are encouraging me on how No, there is difference between sugar mommy and somebody's wife. Me, if I wan even do sugar mommy, if I know you are married, I will never do it with you. Okay. Unless I don't know. But if I see single lady, be on, if you turn too advance, eh, I won't do it with you. If you don old pass my mother, I no fit do am. But if you see a middle, but let me say, I see 40, 45, 50. How old are you? I'm close to 40 now. So 45 now, sugar mommy to you? You get a sugar lady. She senior me now. Who don have 2 years? She senior me. 40 something, no be sugar, 40 something at your age mate. You can still marry well. You're talking about 50, 55. No, it depends how the 50, if you come, no, it depends how the 50, 55, 60, 70 keep her body. Because e get some 60, they be like 45. That's why I say it depends how the body look. So it's not mainly about the age. No, it depends how they keep the body. After the body, if she's free, when I say free, maybe she never married before. Okay, I won't give my point. Make we forget all those places. One thing we know for sure is that Nigeria dey among the country make be one of our sex tourism country. Make white people dey come here, wan come, of course, exchange for knacking. I think some of the top country na Congo. You go Ghana as well, and some other Africa country. Okay. Zanzibar as well. If you go Zanzibar, ah, God damn it. When I go Zanzibar, oh God damn it. You tell me when you come back now. You wan go again? You wan go again? Well, it's, see, even Nigeria sef, it's not that really much sef. It's not that much. Now, old, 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 old women, na they come here. Old, extremely old women. By the time you go all those other countries, you see some fine young girls. E get some wey dem dey do am as business, and some dem no dey do am as business. Some go just wan just like the one make you see am make get engaged. That one na, but business still dey o, because dem wan still travel out. You understand? Dem wan get green card. You know, dem wan get green card. Generally, if you are a young man and you feel say the only way you go take make am na through sugar mommy place, eh? Okay, go online, go dey ask, go dey chat directly. But the one I do not encourage, the one I do not encourage, na the one be like say you dey use another person picture, eh? Take dey chat person to dupe person. That one na Yahoo boy. That one na Yahoo Yahoo, and we are not talking about Yahoo Yahoo. And if you are, because na only wayward guy, person wey don feel say no fit ever do anything with him life, na him go sit down, sit down say, "Kai, my only destiny na sugar mommy o." Yes, na. You understand? Yes. So put body well. But Nigeria is one of those places wey be like say white women dey come. Nigeria sugar mommy again come dey kind of risky again. So for those Because some one day wey be say you see fine woman wey get the bar wey like you, baba, na your destiny dey go so. By the time they use you for 1 year, dump you, you no go make am till you die again. So, bro, if you see white one, man, maybe you go manage. Nigerian one no be all. But I still believe say 70%, baba, those women too. You know they say the way wey Yahoo Yahoo boy men dey everywhere, na so Yahoo Yahoo women too dey everywhere. Nigeria sugar mommy is wetin I no go fit ever advise. Because you tell the truth. Because they go use okumo. They will take care of you. They will buy you Benz. They will buy you house. Oh, you otumopo, you After the 1 year finish, when they see say, man, you don be empty, they don dump you. You see that house wey they buy you, that car, that you go see sell and take and chop. Baba, from there, only wetin you just know say your life remain na to beg, to beg chop till you die. You can never make it again. So it's a gamble game. If you are lucky, you make it. If you are not lucky, I wish una the best. Okay, okay, let's move past that sugar mommy and sugar boys matter. Let's talk about Lagos demolition. There's this businesswoman who came online. This businesswoman buy house February. They give her demolition notice this month. I mean, 3 months. 3 months. Shey? We bought that property in February. In February. And we've only been here for 2 months. For 2 months. For 2 months. All the hard work, all the sleepless nights, everything. If you are in Lagos, you know how much properties in Eti-Osa cost. You know how much properties in Eti-Osa cost. Each time my son see me crying, he will always ask me why I'm crying. "Mommy, you've been crying." How do I explain to our son? How? What do I tell my children? I'm trying so hard to be a strong woman, but this is very painful. I don't even wish anybody a pain like this. I don't wish anybody to work so hard, so tireless, and face something like this. I don't. If you check that woman eye, she don cry tire. She don cry tire. You see the eye swell up, say don red. Red. She don cry tire. How person go work About 2 months. all her life, decide to come buy house? Say make you just sleep. Before you wake up, they say they want demolish house. Ah. Well, it's at the level we dey now, na to dey go our village go dey build our house. I say, the way wey the thing be. But now most of them dey fear too. Village you build out, before you come back to city, you don kpai for road. Wetin we go do? See. But that's the best. See, me, I tell you truth, eh? As I no get house for my village, I no fit say I get house. I swear on God that I dey wake up every morning, still dey pray, God, I beg, I wan get house because I never get. I no fit say I get house. So na the best thing be that too. I never fit say I get house. Dem talk say to go money flex club. Say you see all those your sugar mom boys in the way they talk about. Men don dey buy cars, dey flex. Dem no get where to stay. No be their own good pass now. The good pass you. As they enjoy the money, they chop am with their No be their own good pass now. You now, you dey see all that, they wan match am for your eye. You dey wan match am. For your present, they dey match your meat. Kind no now. The woman, you know how much that woman go buy that? You no fit call their money, but No, the woman na big woman. He call the environment say, "Una know how much house go cost for that place." It's not funny o. Just because one person love, go and match that area, they go match am. Wetin go happen na when they come do all those, come demolish all those area. Eh? You no come see the drainage wey they wan do. They say na canal. How the canal wan big wey don affect almost half of Lagos? Then they come dey see say we come dey see other new new houses wey government don approve. How you know say It's a business. This country, this country na wow. Na to go Dubai, go pay money. To go Dubai, go buy house be that o. Well, that's why I wan even talk about Go other country, all those big boys wey get house for country, other country, they get rest of mind pass us here. They get rest of mind pass us. They no fit demolish. All those guys wey get big house outside, they get rest of mind pass us. Ah! You and your father country, you say my Nigeria, my father's land, but you no get anywhere to build your property. No, it's very painful. It's very painful. Wow, that wow. Well, that being said, my condolences to that woman. I pray may God uplift her and find a way for her and other people as well. Other people as well. B Lord, see this one wetin B Lord talk about his wife. He said, "One unique thing about my wife, she will be the last one to ask you for money, no matter what. I just found out my wife do forex, and she made a lot of profit from trading. My God, how? My wife own a 2022 G63 G-Wagon, but she can never brag about that. She never drive that car past three times. I swear, I wish you the type of woman I marry." That people say, people, fans say na lie. Na lie. Even me, when I read am, I know say na lie. Because your wife go dey do forex. Even me, I will ask that one question. No be say my wife no fit do business, but without me knowing, is there somehow your wife dey do business for years? She's making money from me and you didn't know. She buy 2022 Range G-Wagon. As a man, when you know that she no dey collect money from you, and you can't ask question. So it sounds somehow, sha. Okay, now. It sounds somehow, yeah. It sounds somehow. Imagine your wife now. Your wife dey carry G-Wagon come. Maybe na our poor mentality. No, that's what, but it sounds somehow, and it sound maybe the wife background, if they have the money. But if they don't have money, imagine you sitting down where I mean, they no get kobo. Imagine you say you watch wetin B Lord get. Your wife just drive G-Wagon come compound say she buy am. You ask question because you know you no dey give her money, she no dey ask money. So money wey dey give her, you know say you no fit buy G-Wagon. I will ask question. And if I ask the question, you go, and this is what I'm doing this way. And I even change am for am. Why you dey do business without me knowing? Oya, tell B Lord say dey lie. B Lord, you dey lie. You never tell us the truth. Except you get kind of man wey be say you no wan know where your wife dey get money from. Or maybe just dey praise the wife. Or just dey praise him wife. Yes, na that's what they be now. Baba, you know how much be G-Wagon 2022? No be 20, no be 30, no be 40 million. Okay, guys, thank you very much for watching. It's your boy, Ege Adams Slim. Catch you next time. Peace.